Mae'n ddiwrnod y nyrsys heddi ac i ni ym Plaid Cymru yn gwerthfawrogi gwaith y nyrsys ac yn cefnogi gwaith nyrsys Cymru. Mae nyrsys yna bob awr o bob dydd o bob wythnos yn cefnogi ac yn rhoi y gwellhad a'r cymorth yna i gleifion yn eu hawr o angen. Yn aml iawn, mae nyrsys ddim yn cael ei gwerthfawrogi gan eu rheolwyr, gan fyrddau iechyd yn aml iawn, ond ni'n gwybod fod cleifion y phobl Cymru yn gwerthfawrogi y gefnogaeth sydd gan nyrsys. I ni moyn fod gan nyrsys yr amodau gwaith a'r gefnogaeth a'r adnoddau i sicrhau bod gyda nhw yr amser i ofalu ar ôl y cleifion. Felly ni'n Plaid Cymru'n credu fod angen symud nawr i ddeddfwriaeth i sicrhau fod y lefelau iawn o staffio, lefelau saff o staffio ar yn wardiau ni, a fod nyrsys ym mhob rhan o'i gwaith yn cael y gefnogaeth sydd angen arnyn nhw, a fod gyda ni wasanaeth iechyd sydd yn torri lawr y rhwystrau ni sydd yn gymaint o ran bob dydd o waith y nyrsys yn ceisio goresgyn, ac hefyd yn sicrhau fod gyda ni llai o fiwrocratiaeth fel fod y nyrsys ni yn gweithredu mewn cyfundrefn lle mae llawer llai o bapur a llawer mwy o amser i ofalu ar ôl y pobl a chleifion Cymru.